Barundi, Barundi kazi, namwe rwaruka, kuri uyu munsi uri hejuru, umugwi ndangakaranga Dukeburane wo ngaho Imabayi waramutse uza gutanga impanuro ubicishije mu nyigisho zo mu dukino, kubera turazi neza ko mw'iyi minsi hari ingwara y'akaranda bavuga ngo ni kiza c'ibihara vy'inkende yateye. Kandi iyo ngwara rero mu kuyikingira bakaba bahimiriza ko abenegihugu twese, abadandaza, aho dukorera, ku mashure, ku masengero, ku masoko, eka ku mazu y'uburiro n'ahandi, dutezwa gutegura ibikoresho abenegihugu baje kudushorera batezwa gukoresha kugira bakarabe. Kandi bakadusaba ko dutegezwa guhimirizanya, tukibukanya cane cane ibiranga iyo ngwara y'akaranda k'inkende. Ikintu rero gishobora kudufasha kwikingira iyo ngwara ni uko dutegezwa iminsi yose gutegekanya ibikoresho vyo gukaraba, tukongera tugategekanya agasabune n'amazi meza. Uwaje wese rero aje kudushorera, y'amaduka yacu, y'amasoko, abinjira mw'isengero, tukabanza guca hahandi twateguye ca gikoresho, tugakaraba n'amazi meza n'isabune. Nagomba rero nsaba bari ngaha rero muze gukurikirana neza ako gakino karimo inyigisho nyinshi cyane, ku buryo uwaza kugakurikirana neza aza gutaha yujuje kandi abonye ingene dutezwa kubigenda kugira twikingire iyo ngwara y'ikiza c'akaranda k'inkende. Murakoze. Urudandazwa mbona ngo byagabanutse, bisaba nzoze kurangura, energy zaheze, amavuta yabaye make, abakiriya ari benshi. Bisaba ejo nzoje kurangura kweri, kuko mbona ibintu byagabanutse hano mu nzu. Ego. Sinzi ko ndonka ahantu hari amavuta meza kweri. Asha, kanje kwa Mukire niho numvise bavuga. Amahoro. Mahoro. Mukire, bambwiye ngo hano iwawe hariho amavuta. Nshaka amavuta ameze neza, yoba ahari? Karibu, ndafise amavuta meza. Amanyabubanza. Asha, nshaka amavuta ameze neza ngo cane ndaguhereze kabisa. Kweri ndayafise. Ego. Asha, mbega mugurisha ngahe? Aha tugurisha 12,000. Aya mavuta ko menga basha arimwo ibitorwa. Oya, ni amanyabubanza ayo ngayo, bose baranshorera. None ugurisha ngahe nona? Ayo mwisho ni 11,000 niyo shaka. Ye, 10,000 sinoguraga amavuta. Oya, nta 10,000 noyatangako kuko arazimvye, kandi urazine igitoroko cabuze ubu ngubu baturisha menshi ku modoka. Okay, asha, ndarize amavuta meza. Asha, bari banyeretse aho iwawe Asha, nyene. nije ndayadandaza, ndi umwe, nta wundi. Ego, sawa. Asha, ego. Asha, barayagura barabesha. Hano niko akaeneje, numva inyota inyiyiciye, iri zuba ryangatuye. Eneje ngaho nangahe? Subira inyuma ukarabe. Nkaraba kubera iki? We ntuzi ko Jewe ingwara ku mafaranga y'iwanje nkarabe? We ntuzi ko ingwara y'uruhere inkende yateye mu gihugu? Inkende ibiki? Kandi iyo baravuze kugaya na wewe. Subira rero inyuma ukarabe. Ako n'agasuzugusuza nza bamara nongeye ntarenze aya mafaranga Subira inyuma y'iwanje. ukarabe, ingwara y'uruhere inkende yarateye mu gihugu. Tora Subira inyuma amahera. ukarabe. Je nzanye amajesi nkavuye muri nkarabye. Amahera yawe yagumane, usubire Je inyuma navuye muri ukarabe. nkarabye, mbwiye ati tura amahera yawe, navuye muri nkarabye. Nicwe n'inyota ngo niko ntakarabye. Ndakubwiye ati subira inyuma ukarabe. Nyere energy ninywere. Ayo mahera yose ndayakura kuri dakarabye. Mayineje kandi iyo urasuzugura wewe. Shana uguhimba amahera mbanza kwigura ahandi hantu. Bababwira ngo mujye Ujya mu unadandaza manama, wenyine. mwumvire Reka ariyo abandi ibyo bantu manama badandaza. ntimuyajamwo. Ari abandi badandaza. Hama uce winjira udakarabye, subira inyuma rero ukarabe. Ejo nzi navuye muri nkarabye. Ibyo nabyo uza urambaza n'iby'iwawe. Tora amahera warayahaze nze kugurira ahandi. Subira inyuma ukarabe. Stop aho, n'ubundi namubujije kwinjira adakarabye. Yarahimbye amahera. Subira inyuma banza mukarabe, hama muboneraho kunshora. Ngo nkarabe nawe. Ngo ndinde gukaraba. Ntabwo navuye muri nkarabye. Je nkana amafaranga yanjye nongere nkarabe. Ndamuzana amahera. No mu masengero, ku masoko no ku mavuriro birahari. Inkende isa gutya. Ntazi inkende n'agasuzuguro bitwaje, ntazi inkende. Subira inyuma mukarabe, hama. Maze munshorere. Nkaraba nkaraba ndinda gukara. Bababwira ngo muje mu manama. Ese sinamenye. Mu manama mujeyo. Umugore arirata, yaramaze Subira kubona inyuma no amafaranga. gukaraba. Aribona kubera amafaranga. Ngira iki cyatuma hariya hanze, subira inyuma mukaraba. 2000 byanje mfane n'inyota, inyota inyice gusa, amafaranga nige gukara kwita mukere madasuzugura ikobutira. Hapa na mahoro. Mawe. Ko mufite urwamo rwinshi ngaha, ni ibiki ko mwaba atari bidanda? Polisi. Eh? Umwe wa polisi. Ego. Aba bakiriye banje nababwiye ngo bagende gukaraba kubera indwara y'uruhere rw'inkende yateye mu gihugu. Bariko bamariza ngo baje bakaravye ibintu vyinshi. Jewe nababwiye ati je nubahiriza amategeko, ikidoba ngiki gihajya hanze, nibagende bakarabe hama baze banshore. Nivyo turiko duharira. Mwabapfaso, ndababaza. Mwebwe amanama azagirwa ku mutumba muza muyitaba? Je nta nama nitaba. Maze kuryaho kenshi nsanga nta kiyoga turiyo, nta n'umuceri baduha. Ivy'amanama nca ndabivamwo. Umviriza mwabapfaso. Ubushikiranganji bwo hagati mu gihugu, ubushikiranganji bw'amagara y'abantu, buza bugirisha amanama ahimiriza yuko hari indwara yateye akaranga y'ibihere. Baduhimiriza gukaraba n'amazi meza n'isabune. Mwaje gusuma mutakaravye. Ntabwo muzi yuko iyo ndwara yandikira ivuye kudakaraba? Wa musi kw'iradiyo. Simwe abapfasoni. Je navyumvise kw'iradiyo. Ntabwo muzi ko ifite ingaruka mbi ku magara y'abantu? Eh? Mwarakize, niyo mpamvu. Ku magara yanyu reza nimugende mukarabe n'amazi n'isabune, hama mubone gusuma. Mukire bijya bintu nivyo. Banza mugende mukarabe, hama mubone kugenda muze kugura. Avande. Eh. Ndatahuye. Yego. Nahora je nitaba inama ko negiyemo kenshi nkabura utuyoga, nkabura agaceri, nkarara inzara mvuye mu nama, nca ndabivamo. Ariko kuvana umpaye impanuro ndanyuzwe, ndagiye gukaraba. Nimujijuke. Ndagiye Mukarabe. gukaraba, ndagiye gukaraba. Ibyo ni mukarabe. Ndagiye Nimukarabe. gukaraba. Ndatahuye avande, ndatahuye. Mukarabe. Ndatahuye sha. Tukagenda kumufasha tukamusuzugura, ibitutsi twamututse, ubundi dusohoke tumarama. N'amagara yacu. Yo nashawe, yo namaramaye ajyana, namaramaye. Ese dusubira Usera kweli. Umviriza. Mu nama tuza tujyana. Ye sinamenye, sinamenye. Wumvise bavuze n'ibintu by'inama ntabimenye. Mu wa mbere. Utotumbarira. Urabona ko kubera nkunda kuba ndi mu isoko, isoko rikantwara, ibintu byo kwituma amanama byose. Ko byarantwara ubwenge. Kuko twari turi mu bujurire, ndagiye. Gusuma dusuma twakarabye. Nakaravye, Erega nakaravye. n'ubundi dusa neza, ntacyo tuza tudakara. Karabe, ndanyuzwe sha. Ariko jye natugumiye mbonye abandi nabonye aha tubafunze, nabwo tugiye mu gasho nukuri tukagenda. Harimo n'abapolisi. Eka ujya mugore yarakira. Yarakira. Ubwo rero. Madamu, mu by'ukuri twanyuzwe kandi utubabariye twagusuzuguye pe, tugusuzugura mu kutamenya. Yewe nshaka umpe amawusa. Ibintu byo kudatahura no kuzamutahura. Nshaka mu amawusa, nanyuzwe kandi. Nanjye amazi bishobotse nzohora ndayakaraba. Amazi n'4000 iyo ngurije. Ndanyuzwe, ndanyuzwe mpamvu kuko twamusuzuguye. Rero nzosubira gusiba mu nama, wabyumvise? Nzosubira gusiba. Rero ujya mupolisi yari kutujyana muganga. Harya natugumiye sha, ndakigura mbonye umukozi nkazangu mangira mbonye umupolisi mu rugo wawe rufatira. Murajijutse, ingwara y'uruhere rw'inkende yarateye abantu bose baza kurushora, muze mubabwira bakaraba. Amahoro, ntabwo bara twakaraba. Ngiye kwa mukira. Ugiye gusuma? Ngiye kwa mukire. Ema birazimbutse, jewe nabonye ari wa mbere. Amazi, 11 kabisa. Ariko mukobwa, twe twagumye turanka gukaraba, hari igipolisi yatugumiye. Mbonye umupolisi ndagira uku, nkaguma nigira uku, ngo ntanjye no mu gasho reka reka. Hari igipolisi hewe. Indwara nyinshi zihari ubu zituruka ku isuku rike n'ibindi no gucibwamo, abantu baracibwamwo. Oya. Ntabyo waretse ko ugiye no mu isoko cyangwa muri resitora. Oya, nukuri twanyuzwe. Agurisha neza. Twanyuzwe kandi agurisha neza nukuri. Ibintu byo Agurisha gukaraba neza. jewe ndanyuzwe. None no kwitaba amanama Kera kenshi. nahora nguguka. Sinzosubira. Kubera nagiye mu manama menshi nkabura y'agaceri, nkabura y'uduharage, ndabihevye. Ariko ubu harimo nanyuzwe. n'inzoga mu agiye mu Nanyuzwe, nanyuzwe. Unyaruke tuduge. Umaze kudugana ntusigare. Ego. Narije kuraba ingufuri. Ingufuri tugurisha 6000. Ko nari mfise bine none. Oya, bino ntabwo twabitanga kuko ibintu byose byarazimvye. Ego. Yego. Raba ikindi kintu wonshorera, ariko amagufuri arazimvye. Wapi, nashaka igufuri. Oya, zirazimvye. Twariye intoya ya bibiri kubera ariyo ufise. Eh. Twariye iya bibiri. Wapi, iyi ni ntoya cyane, nashaka ijya nini. Oya. Ngiye kuronderera abandi. Genda mu yandi mabotike kuko je zirazimvye. Naziranguye tuzi. Ego. Yego. Barundi, Barundikazi, isuku ni karara mu ruganda ntibacura. Nimuze rero twijukire gukaraba n'amazi meza n'isabune kugira ngo twikingire indwara zituruka ku isuku rike, twongere dukingire n'abandi. Nk'uko muheje kubibona rero, umugwi ndangakaranga Dukeburane uhejeje kubakinira ca gikino nk'uko mwabibonye. Mbanje kubashimira cyane ko mwigoye mukakurikirana ico gikino, hama nizere ko mutareze ngo mutwenzwe n'ivyariko birakinwa, ahubwo ko inyigisho baheje kubaha mugiye kuyigendera aho muri, ku masoko, ku masengero, ku mashure, ko tuzoza tubona mwese mwashizeho ibikoresho vyo gukaraba n'agasabune, kugira tubandanye dufasha ubushikiranganji bw'amagara y'abantu guhimiriza, nacu tubone kwikingira, twongere dukingire n'abandi. Murakoze cyane.